Eelmise aasta lõpus tegin algust kaameralõksu projektiga. See sai alguse, kui tänu Kätule leidsime Mägra linnaku, kuhu ette seadsin rajakaamera. Vaatamata talvisele aastaajale olid loomad lumepuuduse tõttu küllaltki aktiivsed. Rajakaamera ette jäi lisaks Mägrale veel ilves, kährik ja rebane. Rajakaamera sai üles seatud selleks, et õppida paremini tundma loomade liikumist. Ja kui see on selge, siis hakata ehitama kaameralõksu, mis on palju keerukam süsteem. Hei, täna alustan siis kaameralõksu teise osaga ja miks ma selle vlogi üldse 3 osaks jaotusin, on seetõttu, et ma näen, et see protsess projekti alustamisest kuni lõpetamiseni võtab päris kaua aega, et ma ei taha selle ühe vlogi ka nii pikalt ootama jääda, kuni ma lõpuks kaameralõksu fotot saan, vaid ma annan 2 esimest osa enne välja ja siis see 3. osa siis lõpeb justkui tulemusega, et kui ma lõpuks ka kaameralõksu fotot saan, et nüüd igatahes selle teise kaameralõksu osa eesmärk ongi kaameralõks valmis ehitada ja mul on osad või ütleme enamus vajaminevaid asju, mis ma olen tellinud, ka kohale jõudnud ja seda ma täna teile tahtsingi jagada. Et alustame siis esmalt välkudest, et selle kaameralõksu ehitan ma üles 2 välgu peal. Siin on kindlad Nikoni SB28 välgud, mis on tegelikult siis filmikaamera välgud ja miks mul just neid välke vaja oli, on sellepärast, et nad on väga head kaameralõksu fotograafia jaoks. Ja millest siis seisneb on see, et kui loom sensori eest läbi kõnnib, siis neil on võimalik panna nad sleep mode'i, mis säästab akusid ja kohe, kui sensorist tuleb info kaamerasse ja kaamera pildi teeb, siis nad ärkab kohe esimese pildi tegemise hetke peale ülesse, ehk siis juba esimese pildiga on ka välk ärkvel. Et paljudel teistel välkudel on pigem see probleem, et esimene pilt on pime pilt, välk siis ei sähvi ja alles teise pildi tegemise hetkel on välk ärkvel, aga kaameralõksu fotograafias on hästi oluline see, et välk oleks ärkvel kohe esimese pildi tegemise hetkel. Lisaks ei saa kondekas iga laadimiskorra järel nii kiiresti tühjaks, mis tõttu tarbib ta sootuks vähem energiat kui mõni muu välk. Ja neid välke, nagu ma ütlesin, tegemist on filmikaamerate välkudega, seega neid välke kuskilt poest enam ei saa. Ühe neist ostsin siis Jaapanist mingi suvalise inimese käest ja teise sain Eestist, kellelgi oli veel kuskil see olemas. Nii palju siis välkudest ja täna jõudis mul kohale üks teine väga oluline asi. Nimelt, kuna mainisin, need on Nikoni välgud, aga ma ise hakkan kasutama Canoni 60D kaamerana, siis Nikon ja Canon omavahel ei toimi, ehk Nikoni välgud Canoni kaamera peal ei toimi. Selleks tellisin spetsiaalsed, ma ei olegi veel neid avanud, tellisin spetsiaalsed saatjad ja vastuvõtjad, mis on sellise firma Camtraption toode. Need on siis spetsiaalselt tehtud toimima Canoni kaamerate ja Nikoni välkudega. Ja siin on mul siis üks saatja ja 2 vastuvõtjat, et 2 välgule. Ja mis veel eriti hea uudis oli täna see, et kui ma läksin postkontorisse nendele saatjatele ja vastuvõtjatele järgi, siis tuli välja, et mul on veel üks pakk ootamas. Siin on siis need sensorid, millest ma ehitangi liikumisanduri selleks, et kui loom anduri eest läbi kõnnib, et siis ta annab kaamerale teada, et nüüd tuleb pilti teha. Aga teema on selles, et need pidid reaalselt kohale jõudma alles kõige varem veebruari lõpus või isegi märtsi alguses, seega mina ei tea, miks nad 6 aega varem kohale jõudsid, aga see on ülihea uudis, sest et nüüd saame päriselt kõik asjad valmis ehitada. Nii palju siis nendest saabunud asjadest, aga nüüd suundun mina overalli Canoni esindusse, sest et mul on seal üks tuttav Martin, kes on overalli tehnik ja parandab seal igasugust Canoni tehnikat, aga mina küsin ta käest natuke abi, sest et ma ei ole ise nii pädev tehnikas ja füüsikas, et ütleme, et selle sensori ehitamise osas ma tundsin, ma vajan kellegi abi, ja ta on osanud väga palju tähelepanu juhtida ka erinevate teiste tegurite peale kogu selle kaameralõksu ehitamise protsessis, nii et ma arvan, et tema kaasamine
teeb selle projekti õnnestumise veel tõenäolisemaks, aga näeme juba järgmine hetk, kui ma suundun overalli. Oleme nüüd siia overalli jõudnud ja taustal Martin juba toimetab. Praegu siis hakkame esimesi asju katsetama, ühendame kaamera välkudega ja loodetavasti hakkab juba ehitama ka sensorit. Põhimõtteliselt on see nüüd nii, kui me vaatame täpselt joonise järgi, ehk et ühte läheb punane, ühte läheb valge. Kohe hakkab sulama, niimoodi siia hunniku tina. Hoia seda punast seal vastas ja nüüd hoia veel seal, kui saad puhuga peale, siis on. See on vist oma, et jootmise siuke, et ilus käiaks nii. Jah. Oleme siin nüüd siis jootnud natukene, ehitanud seda sensorit ja nüüd on siis tõehetk. Kas me tegime kõik õigesti, kas see süsteem hakkab tööle, nagu ta peaks? Tegelikult ta võiks juba teha mälust pilti. Tundub, et esimene katsetus nii hea ei olnud, sest et mingi probleem on ikkagi. Ta ei toimi nagu päris nii, nagu ta peaks. Koos sai veedetud 2 päeva, kuid sellel vaatamata ei hakanud sensor tööle. Mingi probleem, nüüd järsku saab kogu aeg signaali. Väike update, olukord on siis nii, et paberi järgi peaks kõik töötama ideaalselt ja meil ei tööta, nii et me enam ei oska isegi midagi pakkuda, miks ei tööta. Samal nädalavahetusel olin minemas jälle Luhamaale, mis tõttu võtsin sensori kaasa, sest mu teine hea sõber Ats lubas samuti probleemile pilgu peale visata. Lähimal vaatlemisel aga kohest lahendust ei leitudki. Sensori probleemile vaatamata tegelesin paralleelselt teiste kaameralõksu puudutavate teemadega. Kammisin läbi mitmeid poode, enne kui leidsin välkude jaoks sobilikud toidukarbid. Samuti leidsin ideaalse tööriistakasti kaamera jaoks. Kõige lõpetuseks jõudis fotoponnis kohale välkude kinnitamiseks vajalikud kinnituslahendused. Mulle jõudis kohale veel üks pakk ja selle pakiga on mul põhimõtteliselt kõik asjad olemas, ehk see on viimased puuduolevad asjad on siin sees ja teemeks selle siis lahti. Vaatame, mis siin sees on. Esmalt on üks selline Manfrotto käsi, siis on 2 klämpi ja siis on 2 välgu kinnitust. Ehk see ongi see setup, millega ma kinnitan siis välgud puu külge ja neid on mul vaja 2, sest mul 2 välku. Et selline see setup siis ongi. Võib-olla võiks ka palju lihtsama lahendusega teha, aga kui juba teha, siis ma tahtsin korralikult teha, et ei hakka neid välke kuskile teibiga, MacGyveri teibiga puu külge siduma, vaid paneb ikkagi niimoodi, et mitu kuud võivad need seal rahulikult seista. Hei, täna on siis 3. kord siin overallis ja veel enne, kui me hakkame asjadega pihta, siis ma tahtsin rääkida ära hea uudise. Nimelt siin 2 korral saime kokku, pusisime selle sensori kallal, aga ei suutnud seda tööle saada. Nüüd täna Martinil oli hea uudis, et ta sai selle sensori tööle. Ma kohe proovin seda järgi ka, aga veel enne tahtsin veel ühte lahedat asja näidata. Et kogu selle, kui ma selle projektiga algust tegin, siis mul ei olnud mitte midagi, kõik tuli nii-öelda endal muretseda, uus kaamera, uus objektiiv, välgud ja nii edasi. Aga ma tahtsin näidata tegelikult asju, mille saamise üle olen ma kõige rohkem elevust tundnud ja rõõmus olnud, et just sellised asjad olen ma saanud. Nii, esimene asi on tavaline toidukarp, siia siis läheb välk ja miks ma selle leiu üle nii rõõmus olen, on sellepärast, et ma käisin just sellist toidukarpi otsimas vist 3 või isegi 5 korral
erinevates poodides, koduekstrad, asjad, värgid-särgid ja ei suutnud leida just nii suurt selliste krõpsudega, et selle pluss on see, et tal on sellised krõpsud, millega saab selle kinni panna ja tal on ka tihend. Et just sellised toidukarbid olid tihtilugu väiksemad ja välgud sinna sisse ei mahtunud. Ja teine asi, mille üle ma väga rõõmus olen. Ja lisaks need toidukarbid olid mõlemad alla hinnatud, nii et nagu ülilahe minu meelest. Ja käisin otsimas mitu korda ja leidsin lõpuks. Ja teine asi, mille üle ma väga rõõmus olen, on selline siis tööriistakast. Et sarnast tööriistakasti just kasutataksegi hästi palju selliste kaameralõksude jaoks. Selle nimetus on ka Pelican case ehk siis Pelicani kohver, aga need maksab minu teada mingi 150 € või nii. Ja ma leidsin sellise tööriista marketist vist ainult 18 € eest, et noh, jällegi suurepärane leid. Kui see siit lahti teha, siis siin on pehmendus ka sees. Aga okei, vaatame nüüd siis selle sensori lahendusega ära, et ma sain aru, et see töötab nüüd laitmatult. See sensor tõesti töötab. Kui ma siit eest läbi käin, siis kaamera teeb pilti. Aga ma panen välgud ka siis taha, siis näeme ikka õiget asja, kuidas see kogu asi toimib. Näete, juba tegi. Ülilahe. Töötab üli hästi. Praegu siis imiteerime seda olukorda läbi. Päris lahe. Aga astu üks samm taha poole. Näed, kohe tegi. Aga tule enam vaikselt, nagu mingi loom tuleks. Aga näed, kohe. Lahe, ülilahe. Täiega lahe. Et ütleme, meie testimised on läinud väga hästi ja nagu ülilahe on näha, kuidas see süsteem juba nagu reaalselt toimib. Ja tegelikult me paneme nüüd vähemalt 9 ööpäevaks kaamera ühte külmemasse ruumi tööle ja testime ka selle ära, et kaua siis patareid kestavad, et hinnata, kas me vajame lisatoidet või mitte. Välgukarbid on tegelikult põhimõtteliselt valmis, nendega polegi väga midagi teha, et tegin siia sisse augu ja nüüd näitan, teine välk on juba siin sees. Niimoodi need välgud lähevad, et siit saab selle lahti teha ja karbi kenasti pealt ära võtta. Ainus asi, mis veel lihtsalt välgukarpidega on vaja teha, on vaja neid üle värvida kamuflaažvärviga. Umbes nädala jagu aega on jälle mööda läinud, oleme jälle siin overallis ja nüüd siis hakkame ehitama kaste, värvime spreega üle, lõikame igasugused avad sisse, mis on vaja ja tegime täna siia veidi huvitavama light setupi ka, et sellist Daniel Schifferlikku B-rolli filmida, nii et hakkame aga pihta. Nüüd läks veits halvasti. Suutsin mina siis noaga päris korralikult sõrme lõigata ja seesama nuga, millega ma lõikasin, see on nagu üliterav. Ma näitan. Martin nüüd võttis asja üle. Et selle noaga oli nii, et kui ma Kaupo käest selle sain, oma puudeõpetaja käest, siis ta luges mul sõnad peale, ütles, see on äärmiselt terav, ole ettevaatlik. Ja ma püüdsin ettevaatlik olla, aga noh, see läks räigelt sügavale, nii et vedas, et ma ei tea, sõrme tükist ilma ei jäänud. Nüüd on meile kastile siis diameetri auk sisse puuritud ja hakkame neetimisega pihta, et see on päris põnev. Needime sinna alla selle pleki siis kinni, mis peaks kasti veidi tugevamaks tegema. Siin on siis needipüstol. Augud on nüüd meil põhikasti ette kõik sisse lastud. Neetisime alumised roostevabast terasest plaadid ära. Tulemus on üli hea ja lõikasime ka varjuki kuju sobivaks. Nii, siin on siis meie needitud tulemus, päris kena. Ja see on siis see varjuk sobiva kujuga.
nüüd siis hakkame neid samu kaste spreiga üle värvima. Märts on nüüd kätte jõudnud ja tuleb vist välja, et meil viimane kord siin overallis, sest et põhimõtteliselt kõik karbid on valmis. Praegu veel Martin siin asjatab selle saatjaga, sest ta ei mahu meil täitsa karpi ära ja siis ehitame valmis ka siia väikse karbi sisse, siis sensori paneme siia sisse. Ma arvan, et mingi üle tunni aja on mööda läinud. Mässain selle sama sensori augu tegemisega. Selle auguga läks mul päris kaua aega, aga nüüd on see päris ideaalselt siia tehtud. Et see sensor läheb sinna ülitäpselt. Nagu te siin taustal näete, siis kaameralõks on valmis saanud. Esimest korda, kui ma Martiniga kokku sain ja talle üldse sellest ideest rääkisin, oli 8. jaanuaril ja täna on 6. märts. Nii et põhimõtteliselt 2 kuud läks meil selle ehitusega aega. Ma ei tea, kokku saime võib-olla 7-8 korda. Ma ei olegi nagu suutnud seda kokku lugeda. Kõiki kordi ma ei filminud ka, aga see ei olegi tegelikult oluline. Peamine on see, et kaameralõks on siin taga valmis. Nii et vaatame, milline see välja näeb. Järgmises osas teen põhjalikumalt juttu tehnika maksumusest ja kirjeldan mõnda eksimust, mida kaameralõksu ehitades tegime. Häären see nimega.